Oh man. It's alright, we just take. We could take it. We take it. This is a Brooklyn South J Express. This is a Brooklyn South J Express train. The next stop is Fulton Street.
The next stop is Flower. ¿Cómo estamos? No, igual. Ahí sí como fue la Mañana creo que vamos a ser peor. ¿qué le puede hacer? ¿No? Si no te cuidas, te enfermas y sale más caro ir al médico. ¿Cómo va todo? Ah, bien, Qué bueno. yo voy a trabajar hasta este mes, pero la otra semana ya no va a trabajar. ¿Y eso? No sé qué me van a ver si que está bien. No, pero puedes tomar una semana. Claro. No, está bien. Ya hablé con el chavo, le pagaron de como un mes y ya le volví a pagar. Está bueno. ¿Cuántos meses ya lleva? Ya puede. No, ahí me dijeron que todos los 3 meses. No, ya puede. Semanita de relax. Sí, tranquilo. Vamos a tomar. Así que hace como 2 años hicieron una foto. Está buena. Ay, ay, ay. Invita, ¿no? Está bueno. Está bueno. Sábado. Si se porta bien la compañía está bien. A lo mejor le dan un bono, un aguinaldo. Ya nos dieron el día de pago, me dieron ¿Ya les dio? ¿Cuánto dio? los 2 días. 2 días de... Bueno, pero algo es algo. Acá no te dan ni la gracia. Ahí está. The next stop is Essex. 270. Bueno, un momento. Más, pues lleva más tiempo. Ajá. A lo mejor una vez que cumpla el año y ya después te van a dar todo. ¿Así? Los tratan bien, y ese es lo primordial. Mientras te traten con respeto. No, claro. El chavo, el encargado ahí, el mexicano, cada madre. Buena onda. ¿Y el de tu primo? Oye, está conmigo, no, ahí no, ahí sí me acompañé, pero con el otro cuarto que yo estaba por hoy. El otro hermano me dejó ahí me quedó con ese cuello. No, lo que pasa es que ese güey dijo que el ecuatoriano, el otro encargado del otro cuarto, le dijo, no, lo que pasa es que a José él quiere que él se quede trabajando aquí. No, pero que me lo va a llevar esta semana aquí del Mauricio, que yo me vaya a otros lugares. No, me dice, pero es que José lo quiere aquí. ¿Estaban peleando? Estaban peleando. Ah, está bien. Ahí está, entonces ya vieron que usted trabaja. Ahí está. Transfer is available to the F and H. Dándole duro. Todo su tiempo tiene su recompensa. ¿Por qué así? La persona que se sacrifica es su recompensa. Claro. ¿Y qué pasó con lo de la demanda? Ahí está todavía dando vueltas. Usted déjelo ahí no hasta cuando cualquier cosa. Pero usted tiene que estar llamando una vez al mes, pegando fonazo. 1 o 2 veces, ¿no? Yo llamé el viernes pasado. Me dice la niña que si Dios quiere para marzo, próximo año. Pero así han ido siempre. Dice para septiembre, diciembre. ¿Y qué pasó en cuánto dejan un hermano? Todavía no sé. Cuando salga, ahí van a decir cuánto es para cada The tiempo. next stop is El San Juan no diga dictamine ya. Ustedes ganaron.